Kedamtang Jakhong niphai 21 arni Karbi Anglong pen West Karbi Anglong angkang along ta ingdeng 67 KSA amahang kethek arni talon pon. Laso angbong pen Diphu rongsopi Langkung Habe Memorial Town Hall, Hamren rongsopi along pen danglok Phuloni ahavar Hem Rongrang ahem along sitame KSA amahang kethek arni talon pon. Jaimek ateng pen mei chengponsi alohi aman pen EM Richard Tokbi chetongdunsi KSA atum keklem kedam lapen KSA ko-an mar pu kedo keklem kedamji ajakong EM pen mei along lo charli ariso ejang atum aphan than pare tekang. Kethan chini tong lapen KSA atum pini specially Karbi Student Day ke Doctor Tuliram Ronghang CEM mandet pen amatsi alangtum aphan aman apeng kipi pen ajoinesi pini ke holiday sitame, holiday list along sitame piponsi pini ke council sa avelo, mane holiday pidet. Alanglitum aphan ka-honor dam, student atum aphan ka-honor dam. Lasi pini laso program dak pen neli ako Disobai program dothulang, hadak sitame neli chetongdunsi, hadak alam sitame KSA hadak tame ongdung student atum ke kachetongdun, si hadak sitame chetongdun, lapen dak ke program mesen pen chunpon. Lasonsi Diphu Club along ta ingdeng 67 KSA amahang kethek arni KSA atum lapen Diphu Farmer Growth Center along pen danglok Phuloni along an sitame padopon. Lasonsi Phuloni Inglongpho aro along Howraghat Regional lapen Central Committee atum chelangponsi KSA 67 amahang kethek arni ketalondun. Bangso amei along ongdung lo charli ariso ejang atum chetongdun. Mei along alohi aman pen kachopha ateng CEM Doctor Tuliram Ronghang pen lo charli asong aphan ning pathip klong pen lam lapen khei hijan chinghon nangji puta Doctor Tuliram Ronghang ahin pen thanpon. Song amahang kethek ke ningkan 1959 Inglongpho lapen Pirda. Laso Karbi lo kacharli asong vangbom vangbom pen non ingdeng 67 anangli tanglo. Lasi pini dak Central Committee pen, TDP pen kephapon, konchun bang Banabas Killing akehai alangtum neliphan nangchehanglo, lasi neli ta dak chetonglo, Howraghat MLA pen chenglok daklo, lapen ke dak local regional committee lo, dak pen dak Phuloni a-branch atum neliphan nangpulo, dak isi laso mesen a-repairing nangklem pinang laso stage, lasi prapjin pen chiklo jontri pong mong kapetang iphan neli bor-i ponpo. Lapen ke TDP along tame nelitum la election aphrang aphrang kapetangji aphan nelitum bor-i ponpo, Karbi lo kacharli asong. Lasi Karbi lo kacharli asong aphan neli kachiningri abang ke asong do asonsi ilitum theklonglo. Ta Karbi lo kacharli asong isivet si do nangji. Non Assamese atum ta isivet, AAPSU puno, AAPSU puno, Boro atum ta isivet, lasi KSA, Karbi lo kacharli asong ke isivet si kedo si keme, lapen ke isivet doji pulote ilitum abang ke Asembur abang ke lake ilitum Pratap Chandra Tokbi akehai pen Gandhiram Timung amahang kapathekvek. Ningkan 1959, Tirdap lapen ke ilitum Inglongpho laso symbol NC keme pusi neli chiningri. Te party dhorom te abang ilitum chipupe pin pensi Karbi te Karbi, pulote Karbi lo kacharli asong abang ke ilitum eklaivet si do nangji KSA pusi lasi neli pini laso message along tin neli ningjelo, pini neli lo lapen laso eklaivet dolo pulote ilitum Hemprek kehang along ta anso si ilitum ajakong hithupo lapen ajar ahin tame kacharli ahin along tame, adui ahoi pen kachesong along tame ilitum anso si ilitum ajakong dopo. Te neli tame ihut isi ke Karbi lo kacharli asong along si dodunvek. TDP along ta dunlo, Regional Committee aphrang Sub Center pulo, Sub Center along ta mei phu neli cholo, West Karbi Anglong ke, lasi isivet kedo si keme. News report, KTV News.